Já, góða kvöldið, kæru áhorfendur í BF TV, við erum velkomin hingað í íróta miðstöðunni í Vestmannaeyjum sem senn fer að hefjast leikur í BF og stjörnunar í ólisteldinni 21. umferð og svo næst síðasta og liðin eru hérna hýttu upp og leggja loka hönda á undirbúning fyrir leikinn. IBF er enn í góðum séns á að vinna deildar meistaratitilinn en með sigri í kvöld en þurfa að treysta á Selfoss sigur í Kaplakrika og svo þarf þetta einhvern veginn að spila sér lokaumfylgni en allan að þar þurfa okkar menn að vinna báða leikina að nokkuð ljóst og það svo sem velgerlegt verkefni en það þarf aðeins að önnur úrslit þurfa að falla með líka og við sjáum bara til hvernig þetta fer allt fram. Það ef maður rennir svona í leikmannahópana þá Theodór Sigurbjörnsson, hann ekki með IBF í dag, líkt og á miðvikudaginn af ástæðum sem manna sem öllum ættir að vera kunnar, við þurfum eitt að rekja það neitt frekar hér og í stað hans í hópnum er Ágúst Emil Grétarsson sem kom inn núna í síðasta leik og stóð sér ágætlega og heldur vonandi upptegnum hætti í kvöld og svo Daniel Griffin einnig í hópnum þannig að við erum ágætlega vel settir hann af öllmöndu leikmennum þrátt fyrir að auðvitað söknuðu tett okkar mikið og vonum að hann snúi aftur sem fyrst. Í leikmannahópi stjörnuna er svona eru sýnist mér flestir stærstu póstarnir allir með markmennir Lárus og Sveinbjörn og Bjarki Mári vörnunni og svo komaðir annað hver öðrum útileikmennir þannig að ég á nú bara von á hörkuleik þessi lið mættust rétt fyrir jól í Garðabænum og þá hafði IBF sigur og þannig fóru syngjandi glæðir inn í jólafríi þá en það telur ekkert í dag við ætlum að hans að taka okkur smá hliðina ná okkur í áfyllingu á kaffið og gerum við klára í leikinn og svo sjáast við eftir 7-8 mínútur, takk.
Jæja, þá fara liðin brott að koma á, inn á völlin. Stýttist í þetta. Mikilvæga leikur fyrir bæðiliði Stjarnan og setur í 7. seti, 21 stig. Þetta 9 sigra og 3 jafntefli, það sem hafi vetri. Og en þeir eru í baráttu 6. seti í deildinni við Afturheldingu. Afturhelding mætir Val núna í kvöld í Valsöllinni og annan. Þannig að og svona maður myndi reikna með valsegli þar svona fyrirfram og því geti Stjarnan með sigri í kvöld þeir getu lauma sér þá upp fyrir Afturheldingu ef að af því gefna að Afturheldingin tapar að sjálfsögðu IPF situr í 3. setinu 30 stig 14 sigra 2 jafntefli og geta jafnað FH stigum og jafnvel Selfoss ef Selfoss vinnur FH þá verður allt í nút fyrir lokaumferðina og þá þarf að fara í innbyrðis eða regnir og markatölu og einhverjar svoleiðisæfingar og en í lokaumferðinni þá mætir IPV fram á útivelli á meðan FH fyrir Garðabæinn mætir Stjörnunni og Selfoss fær Víking í heimsókn sem ætti að vera örgir 2 punktar þar en Víkingar hafa nú ekki verið að gera garðin frægan í vetur og hafa eins einhver svo neittleik og gert 3 jættöfli og kvöldu og gestir og velkomin og leik IPV og Stjörnunnar í Olísteinn Karla í fyrirvara að kýna líf gestara og þá er liðin að ganga inn á völlin og verið að kynna liðin inn áhorfendur að tínast í hús sunnundasteikin að baki og ekkert betra en að horfa á flottan leikjana á sunnundaskvöldi dómarar í kvöld eru þeir félagar Jón Karl Björnsson og Bjarni Vikkásson og Gunni Gunn er á eftirlitsmaður Númer 34, Robert Aron Hosten. Númer 46, Kári Kristján Kristjánsson. Númer 73, Greta Þór Eidolfsson. Þá var ekki að Arna Pétursson, honum til aðstofa. Og verið að klára að kynna liðin. Þá var stjórnumarinn einkennarinn Einar Jónsson. Honum til aðstofa eru Viljámur Ingi Halldórsson, Ingi Snær Kristjánsson og Særún Jónsdóttir. Dómarar leiksins eru þeir Jóka Björnsson og Bjarni Vingólfsson. Og verið að taka
Ég gleymdi að kynna eftirlitsmann leiksins, það enginn annar en okkar Óskari Gunnar K. Gunnarsson. Jóhann og Bokkvall. Jájá, allt að vera klátt hérna. Og Stjarnan byrjar í sóknin mér og Sveinbjörn Markinu Leó Snær, Garðar Benedikt og Ari Magnús hæra meginn fyrir utan Egil Magnússon vinstra meginn fyrir utan Andri Hjaltar í horninu vinstra meginn og Birgir Steinn Jónsson Íbjá byrjar í sinni aðvörn Indiánavörnni með andra heimi fyrir framann og þetta allt farið að stað Ari Magnús sækir hérna og kemur dripplandi og sendikinn slök og hún bara út af og þá kemur Róbert Aron og róar leikinn Andri Heimir skiptir við Kára stilla henni upp og þá kemur Grétar út úr horninu og fær boltan og finnur Ragga og Orða Sigurberg og segir á reynir að finna Kára og bolti út í hotn og Robert Aron sem skorar nánast á hotninu skilaði þessi netið og þá sækja stjórnumenn Bjarki Már Gunnarsson skiptir út af og Birgir Steinn kemur inn á Þau leika þarna sín á milli Sækir Egil á þetta og hann skoðum gegn, dæmt fríkast Magnús Stefánsson brotlegur Þá var það Sækja er aftur og Egil upp í lofti finnur, reyna að finna Garðar Benedikt inn á línu en hann nær ekki að grípa og dæmt lína Kemur Raggi upp í loftið og Robert Aron, nei, þetta bara yfir. Slægt skot, já, Robert, Þarna, opnast allt og Egil Magnússon, skorar, við jafna leikinn. Og við ætlum að Það yfir sóknar Stilgu Íbjá, Gretar og Ágúst Emilir í hotnunum. Þú voru að skipnum að þrjá, Sigurbergur, Robbi og Aggi fyrir utan. Kári inn á línni. Og það að vinna í þessu gamla góða kýlkerfi. Þannig að dæmt lína á Kára. Ekki sáttur, taldi sig að hafa farið stiðstu leið út, alltaf skýra þessar reglur með það og þá er hraðblöð upp, þeir vinna bolta Andri Heimir skorar Andri Heimir Friðriksson Ekki oft sem Andri Heimir fær að fara í sóknina Spilaði þó móti í er núna á miðvikudaginn var Stóð sér ágætlega sókninni Ó, heyrðu Og þarna ver Aron Rapp frá undirskotið frá Ragli Magnússinni og Ágúst Emil
geysið hann upp og Sveinbjörn lokar á hann í hotninu. Og einhver vandræði með að finna boltan en er rétt að því, krakkarnir í hotninu. Sækja fjöldum menn, Egil finnur Leó Snær út í hotninu, Gretar lokar á hann og það fylgist einn og Gretar kemur í aðra Magnús, allt að opna hans í hotninu þeir kom ekki boltan að vanga út Andri Hjaltar og þetta var rolið slett en það opna hans allt fyrir Leó Snær í hotninu, hann situr hann í gólfið og í slána og Íbjaf skundar í sókn og Aggi Og enn eftir að skjóta í þessum leik. Það lítur að fara að styttast í það. Konar 5 mínútur á klukkuna og Og ekki ekki enn komið skot á ramman, það óvanalegt. Og takkar hérna skiptingu stöðskiptingu og Aggi kemur á þetta og Fær hotkastið. Það kom meiri kraftið á þetta. Og þetta var nú hálf vandrarlegt hjá Gústa og Akkana út í horninu og Bjarki málfæði boltann í hreflöpinu og jafna leikinn. Allt galopið. Stjarnan Stóðverðina flott hérna núna í síðustu sókn og náðu að loka á loka í bjöf og þá kemur dagurinn fyrir Agga ekki aðeins að veit ég hvort að sé að kringa sér eitthvað eða hvað hvort að sé aðeins að hvað aðra sína á þetta og það Róbert þeirnir að finna Kára og Kári skilaði sér á mann Sláin inn, 3-2, 6 mínútur, Linnar Rúmar og þarna og Íbjaf upp í Raflöp og Andri Heimir skorar 4-2, þetta er fljótt að gerast Sækja stjöldumenn Leó hann með boltan út í hotninu og Andri Heimir komið svona full langt utalega fyrir minn smekk en sjáum til Aron varðið hann af flott sem taka nokkra boltan á upphæðarleiks og Andri Heimir brýtur þarna á Agli fær gult spjald þetta sé bara rétt Og Ari Magnús kemur hérna á flatan, Robert Aron Hostert og skorar. Fjóðu þrjú, átta mínútur á klukkunni. Og Eyjamenn stilla upp og Þetta reyna að finna dag þarna sem var búin að lesa inn og búið að flauta. Og Robert. Heyrðu, þeir dæma ekki þetta var nú. Stjaka hana við Sigurberg í skotinu og ekki flautað. Og
Greta fyrir hann inn og fær víti á Bjarka Má sem var komin inn í teig og sótti þetta og guldspjald líka á Garðar Benedikt fyrir fyrir gamla góða tuðu held ég bara Viljómur Halldórsson og Einar Jónsson ekki sammála þessu sem gekk hérna á og Kári fer á punktinn Sveinbjörn Varnar og Kári sveiflar þessu bara inn í, inn í markið 5-3 10 mínútur Tæpar liðnar á leiknum og sjáum hvað setur Andri Hjaltar fer ekki inn hana Egill finnur Leo og Ari Egill og allt opnast hérna Ari Magnús Skila þessi netið velgerð hljósjörnin og gala opna íbjá vörnaðana. Brotið að ná degi. Þær. Jafnræði með liðanum hérna í upphafi. Greta reyna að finna dag hann aftur, er brotið á honum. Það var með óttalegt nóð þarna en Kári var nú komin í færi hann að loksin þegar fékk boltan en þeir voru flautu og stillir fyrir Róbert sem lettur Sveinbjörn verið frá sér. Sveinbjörn bara mættur í hotnið og Egill upp í loftið og jafna leikinn, þetta ekki flókið. Again. En utan vallar Robert og Robert sækir hann átta kemst lítið áleiðis Sveinbjörn ver mættur hann niður í hornið Þurfa að spila hans betur og opna vörnina, ekki vera að fara í þessu. Lélegu skot og til dæmi svona, Gretar. Laumaði boltarum inn og Gretar hann inn og Kára segir. Gretar oft lungin í þessu að finna Kára á línni. Það ekki vera að gera sig klára, hann kemur inn í næstu sókn, reikna ég með. Og stjörnum enn með óbreytt. Óbreytta sóknum uppstillingu frá upphafa leiks. Enda svo mikið ástæður að breyta, þetta er gengið ágætlega hjá þeim. Ari Magnús sækir á þetta og höndin komin upp. Egill reynir undirskotið beint í vörnina. Robert sækir á þetta og skorar. Gult spjald á Andra Hjartar. Sem stjakaði hans við Robba í raflöpunum.
Stjörnumenn. Ó. Ódýr fríkast hana. Eyjamenn unnu boltan hana að því virtist og sanngjarna hátt. En þeir dæmdu fríkast fyrir brot á Garðari inn á línunni og einhver kýtingur hana hjá Grétari og Leo í hodninu. Birgir Steinn sækir hann á þetta. Nei, þetta Hjálmtýr. Hjálmtýr Alfreðsson sem komin inn. Fyrst forláttur á þessu og þeir fá hann að fríkast. Það Egill Magnússon komin á bekkinn aðeins. Aðeins að hvíla sig. Þetta Birgir Steinn aðra á Rafnverur og honum. En Garðar flýgur hann inn í teginn og hirðir fríkastið og skorar. Eyjamenn taka miðjuna hratt, Grétar hana sótti á og Eyjamenn stilla upp, Aggi kominn inn Dagur á miðunni og Greta leysir inn. Þeir finna Kára og Sveinbjörn getur hann hana í markinu. Varði þetta vel. Og 7-6 staðan eftir 5. Þetta var ógeðslegt. Bjarki, boltinn datt hann í lúkunar og Bjarkamá. Það skilja sig nettið 7-7. Sækja Eyjamenn hérna. Grétar leysir enn og aftur inn. Og Sigurberg fann hann Kára og sem fær fríkast. Já. Stuð og stemningi svo aftur boltinn á Kára og hann snýr hann fram hjá Sveinbirni. Snýttið afkvæmt hjá Kára. Átta sjö staðan. Ari Magnús sækir á, þetta hann spila með tvær línur. Reyni að opna þetta og Greta komin hann að inn á miðjan völl að verjast. Það skilja því að sendingin fór út af hjá stjörnumönnum og að broti síðan andra heiminn í hraðblöfinu. Já, Róbert Hostelt situr hans á bekknum núna, hvíla sig og Aggi kemur hann utavert. Brotið á honum og markið ekki gilt og áfram Gakk. Í skoldið og Sigurbergur, já. Þetta þarf að gera flókið. Kári, flotta blokkurinn hann að hjálta niðri og eftir leikunar auðvöld fyrir Sigurberg smelt á mann í fjærhóðni Andri Emil skermir svolítið af hérna Ara Magnús lokar á sendinguna til hans kemur svo hérna nær þegar
En Birgis Eitt sækir hann á vinstra megin. Þetta er allt. Allt með ráðum gert og sjáum hvað þið gera og Maggi kemur hann að sækir í, út í Birgisteginn. Ari Magnús reynir að finna hjálmtýrin á línunni og dæmt fríkast. Ódýrar í kantinum en fríkast engu að síður. Þetta var Andri Hjartar hann að reynda inn á línu. Höndin komin upp. Egill komin inn á og sækir hann á Magnús. Ari Magnús, gott. Í samir að sínist mér og and... Nei! Andri Heimir flaug hann á hausinn í hraflöpunni og dæmt lína. Og stjörnumenn missa boltan aftur. Og þá kemur Andri Heimir, já. Kvittar fyrir flugferðnaðan og skorar og staðan 10-7 þegar Einar Jónsson búin að sjá nóg og ætlar að taka smá leikhlé. Já, áður við fann aftur á stað. Stjörnumenn sækja Ari Magnús á hjálmtýr. Þetta var Egill. Ég alltaf að ruglast á þessu, jæja, þið verður afsakað það. Og ætli komin inn á fyrir framan, Andri Heimir. Komin í kvíldina. Og Hjálmtýr og Egill sækir á þetta. Ari Magnús og höndin uppi og það að koma skot og það kemur svo framhjá. Fragli. Maggi upp í loftið og Sveinbjörn ver þetta nú. Má bjartur í sumarhúsum í þessu hjá Jaka okkar. Og ellið stelur þarna boltanum en dæmt fríkast. Átta og hálf mínúta til leikhlés. Og sjáum hvað það er upp í loftið og boltinn í af öllninni og Aron var komin í fjærhóðni en boltinn hrökk í hinn áttanina og í nefndi 10-8
Ríki Hólm kominn í hornið vinstra megin, leysi Grétar af og ekki dæmt hérna, Sigurbjörg Grundi laumaboltanum á Kára. Stjörnumenn fljótir að refsa. Andri Hjartar minkar muninn í. Tíu nýju eða ekki? Jú. Og Sigurbergur. Þeir leggja mikla ásla ástöðu á Kára, stjörnumenn. Og þarna var eitthvað hik á Sigurbergi og misti boltan, stjörnumenn geysast fram í hraðaflaup og jafna 10-10. Þrjú mörk eru upp frá þeim eftir leikhlé og Arnar Pétursson tekur leikhlé. Ætlar að fara hans í sóknarleikinn gerir á fyrir. Já, leiklið að ljúka. Kannast stöðnum erum leikjum. Í Kaplakrika er FA 13-11 gegn Selfossi. 23 mínútur liðnar á þeim leik. Og komið rautt spjald í þann leik. Eyvindur Hrannar Gunnarsson með rautt spjald hjá Selfossi. Og Haukar að vinna Fjölni í Dalhúsum og þá voru Fjölnir að kveðja deildina ef að þeir tapa leiknum en aftur hingað leiða Robert Hosted skorar hann að 11-10 lyfti sér upp og hann er þokkalega auðvelt og 11 þetta finna fyrir sér hann í völdinni brýtur á Ara Magnúsi. Sveitum enn sækja. Tæft þarna og reyðir. Og Aron Rapp. Nei. Þetta var nú full ódýrt fyrir minnsmæk. Og Ari Magnús sækir á þetta. Elli og Róbert stöðvan hana. Og gult spjald á Elli að snæ. Og aftur fá þeir fríkast. Og Egil með skot. Aron Rapp var þennan frá Agli og sem og frákast endaði beint í lúkunum á Garðari Bendit á línunni sem skilja sig netið. Ellu. Já.
brotið þarna á Robert og tækja mynda brottvísun og hörð Kristín Örvason Akki Bíloftið og Gústaf Kári komin að hrutan, þetta eitthvað Nú fór að stilla upp hérna Dagur og Akki finnir Frikka Hólm allt galopið og Frikki skorar Flott kerfi vel spilað og örugt mark og Sveinbjörn kemur út af og Stjarnan og full mannaður í sókninni og tómt markið og það gerir sérna Arra Verana Egil sótti á þetta og fekk fríkastið Arra Magnús Egil upp í loftið brotið á honum og nei Þær myndir að ropa sig Fyrir eru meint brot Nei, hvað ég að bulla? Var ekki bara brot? Ó, já Ný, ekki hennar næst í komin inn í sendinguna Og í staðinn skora bara stjörnumenn Við náðum aftur og sendum boltan út í hotn þar sem Það sem þeir náðu að skora Jöfni 12-12 Og Stjarnan 10 sekundum allir þeir eru fullmannaðir Og Akki Var ekkert að bíða þegar sjötti maður kem inn á 13-12, 2,5 mínúta til Leikles Og Egill Lítlum vandræði með að skora hérna jafna í 13-13 Tvær mínútur Eftir að fyrir áleik Og ég menn einu leikmanni færri en Aron Rapp kemur út af og spila með aukt mark Dagur reynir að vinna hann með Kára og Þetta lít nú að vera eitthvað meira en bara ekki neitt og það aftur tvær mínútur á hörð Kristín Örvason teikandi menn hérna þvert öllin og þannig að þetta nú bara óskapellegt tækja mínna kæling á hann aftur Dagur og Robert og Raggi finnur dag og Dagur skorar vel spilað Já 14-13 Þetta menn sækja með aukt markið Sveinbjörn kom út af Ari Magnús kemur á þetta Allt vitlust þannig að eiga menn töldu sig á unni boltan Lögmættan hátt en
Jón Karl ekki sammála því. Og þarna góð vörn hjá Robbasi. Mætir allir hana. Og nafni hans Hoster. Gera sama við Ara Magnússon hinum megin. 10 sekúndur eftir að þessu. Höndi komin upp. Skoti í slanna. Einkast 5 sekúndur. Og Robbi Hoster og Robert Sig og Frikki. Og seint kom þetta í markið. Og staðan því 14-13 í hálfleik. Og við tökum okkur smá hlé. Tökum okkur smá hlé eða hvað? Nei. Ég er bara að ljúga því fram á öllinni verið að bera hérna borð og stóla. Góði gestir, það örstutt athöfn leitt í hálfleik. Gleður okkur að tilkynna að IPF hefur ráðið þjálfara til næstu 30 ára til að þjálfa meistaraflokk karla í handknattleik. Hann að koma sér hingað í rólegðunum. Já, eins og þið kannski heyrið þá verið að smá athöfn hérna í gangi. Verið að tilkynna næsta þjálfara á IPF. Meistaraflokki Karla. Erlingur Richardson að fara að taka við af Arnari Péturssyni eftir þetta tímabil. Það mikið dagur fyrir okkur að fá Erling með okkur lið og hann og Valgerður þetta. Það verið að innsigla það samstarf hérna. Samkvæla við Erling. Erlingur, eftir í þriða sinn sem hann taka við IPF, hann þjálfa liðið. Fljótlega upp úr eftir aldamót 2004 cirka bát eitthvað svoleiðis í 2006-07 flutti þá í borgina og þjálfa í HK í nokkur ár gerði HK Íslandsmeisturinn Karla 2012 og eða 2011 minni mig og kom svo aftur til leiga þjálfaði með Adda P hérna tímabili 2012-13 þegar IPF fann fyrstu deild Karla og tryði sig í efstu deild eftir smá fjárvöru og tekur nú við liðinu í þriðja sinn í milli tíðinni frá 2013 til 2018 þjálfaði Erlingur hjá Vestvín í Austurríki og svo hjá Fuchs Berlin gerði Fuchs Berlin tvíð þess að heimsmeisturinn félagsliða og stýrði þeim í fimmta sæti í Bundeslíkunni 2015-2016 og þetta mikið ánægjafni fyrir okkur að fá Erling til þessu okkur en það verður mikil eftir sjá Arnari Péturssyni hann búinn að vinna fílít starf fyrir okkur í IPF sem hann flutti aftur heim og búinn að gjörbylta hérna öllu umhverju hjá okkur og gera IPF af einu besta liði landsins og honum verður seint full þakkað sitt framlag til handboltans í eigum en ætlum að taka okkur smá hlýja áður maður fer að vera ofa eminina. Heyrðu, takk.
Þvílíka músíkir búin að hljóma inn í liði. En leikurinn hafinn og Sigurbergur og Robert Vaki fyrir utan finna Kári inn á línu og Kári setur hennan í Þvestlán á yfir, Lárus Gunnarsson komin í mark stjörnunar Kári þarf að gera betur í svona færi og samanlið í vörnum og byrja leikinn í BF og þeir opna þetta Leó Snær inn og jafna leikinn 14-14 Sigurbergur Anna snöggt skot eftir hraðasókn en fríkast dæmt Og þá það Kári sækir Gretar hérna og Gretar og Aggi upp í loftið og Aggi skorar, já, já, virkilega vel spilað. Opnuði vel fyrir Akka. Sækir stjórnumenn. Bjarki má rennin og línu. Spila með tvær línur. Ari Magnús. Egill upp í loftið og skotið framhjá. Það var ekkert á þetta. Egill brýtur hann á Robert Hostel, þetta lítur að tveggja mínna brottrekstur. Og Robert Hostel liggur hann að sárþjóður. Sýnist. Sýnist þetta vera frekar alvarlegt bara lendi hann illa með höndina undir sér eftir að Egill Magnússon hljóp aftan í hann eins og Það ég ætla nú ekki að segja það en þið vitið hvað er í hugsa Það að huga Róberti hann inn á öllunum. Og nokkuð ljóst held ég að Robert mun ekki koma meira við sögu í þessum leik. Leikurinn hann aftur á stað. Arnar Pétursson ekki sáttur, skiljanlegt. En það er ekki að fást meira þetta. Leikurinn heldur áfram. Og þá það
sækja stjörnumenn, Hjóngtýr komin inn í sóknina. Finna Garðarinn á línunni en Aron Rafn ver frá honum. Aron Rafn Eðvarsson. Opna fyrir Gústa og Lárus ver frá Ágúst Emil. Kári fær boltinn í línu og skorar. 16-14. Stjörnumenn sækja Hjálmtýr og Birgist einn og hann vandrar rétt hérna hjá þeim höndi komin upp, Ari Magnús Andri Heimir lokar á hann þeir finna Andra Hjartar og Andri Hjartar skilar þessu í marki 16-15 Sækja IBF, Dagur klippir inn Ágúst Emil og ekki og skotið yfir og hotkast. Sjöbergur hann að sækja ráta skotið í slána yfir. Og 16-15 enn á töflunni, Ari Magnús, Andra Hjartar og þeir hörfa frá í bíli. Gengið bara ágætlega að leysa völdina hjá Haukjaf í dag. Leó Snær fekk, ój. Og þeir, Leó Snær jafna hana, Gretar geistist fram völdin og sækir hana víti og tvær mínútur. Reynt þarna þegar hann fer inn. Bjarni hefði nú alveg mátt láta Kára Ha Þetta ekki víti Þetta ekki Æja Jájá, þetta aðtekli sett hérna Ég held að hann verði nú að dæma víti víst hann Leiði Kára ekki að grípa boltan og klára frákastið. En. Já, og staðan bara fær stjarnan hérna. Frí traðaflöp og komast hér yfir henni fyrsta skipti í leiknum. Þetta yndislegt. Og Sigurbergur hann upp í lotti með skotið bara framhjá. Og ekki er dæmt. Þetta er. Og þú verður að eigum en að ná áttum aftur. Þeir eru að láta flutuleikurinn að fara aðeins í töðunar á sér.
Og Sækja þetta Egill Og Í bjöf vinnur boltan Og Dagur skorar frá Einvalda Hermingi Jafnaði 17-17 Stjörnumenn opna hérna Íbjörvörna og Egil skorar 18-17 fyrir Stjörnunni og Íbjörn sækir rætt og Andra heimi döða frýrinn á línni og klára þetta í neti og stjörnumönnum Egil reynir að finna Garðarinn línu Magnús Stefánsson komst inn í sendíkuna og Andri Heimir glutrar boltanumanna frá sér í hraflöpinu og Andri hjartar en Aron Rapp ver frá honum og dauðafæri Já, já, já Þetta verður hörkuleikur allt í lenda hérna Andri Heimir í sókninni og brotið á Gretarana fyrir utan Dagur sækir át á þessi endar í netinu vel gert og IBF komið aftur yfir 19-18 Egil upp í loftið Ara Magnús sækir utanvert og Aukakast dæmtana Og þá sækja Stjörnum enn hana, hans ekki smá tekníka sinni hana, en Elli fær tvær mínútur. Og Nýjastu tölur og Kaplakrika eru þær að Selfoss 22-19 yfir. Til 40 mínútur Jæja, leikun heldur hérna áfram, Egill út í hotni og Andra Hjartar og í stöngina Það utalega fóra hann að hann var kominn í stöngina endaði boltinn alla hana Það Georg Ölmundsson sjúkla þá lípið að fá koma aftur í salinn. Og en Róbert Aron Hostelt hvergi sjáanlegur.
Og þá skorar stjörnumenn frá eigin vallar með GBF tapar boltanum og þeir jafna 19-19. Dreymir og dagur Sandrín í milli, Aggi Gústi kemur inn út á hodninu Dagur sótti hann að fríkasti Höndi komin upp Andri Heimir Dagur og við höfum að fara að skjóta út að stilla upp í rakkan og það og glæsilega spila ekki laumaði boltan strax inn að kára aftur og Þetta var ekki flókið. Sækja stjörnumenn. Og Andri Hjalta fór ekki inn hana. Birgir Steinn skorar Jafnar í 20-20 Þetta leysir inn, Dagur og Aggi Það vilja sjá að fara upp í loftið hana en Aggi alveg í réttu tempói og Dagur tippur Ágúst heiminn og Andri Heimir Fóðum við rastnarlega á þetta hana og IPF nær boltanum hana Lárus enda að finna Bjarka Má Hraflöfinu og opna fyrir Andra í hotninu og glæslega gert og Andri Heimir skorar 21-20 Andri Heimir að spila bakværi núna, 11 fyrir framan. Þeir koma boltarmann inn á Garðar, velgjart hjá Agli og þeir jafna. Jafna öllum tölum núna. Og brotið hann Andri Heimi. Sækja Gretar finnur Kára hana Já, vel gert Númer 40 Ári Kristján Kristjáns Ætliði brautan á
Ara Magnúsi. Og Ari Magnús með skot vísfjæri framhjá. Leikurinn stoppaður. Og Björk getur nú að tveggja markaða fórskoti. Stjörnumenn næst í komnir hann inn í sendinguna. Fríkasta efnt. Dagur. Hlippir Akkaðinn. Akki kemur á þetta. Og brotið á honum hana. Arnar Pétursson tekur leikhlé. Staðan í krikanum 24-25. Eftir 46 mínútur. Og Haukar að vinna Fjölni 24-19 í Dalhúsum og Fjölni þá kveðja deildina formlega. 7 mínútur eftir þar á og ég ekki að sjá hver Fjölni kom tilbaka á þessu Leikmenn komnir aftur inn á völlinn. Og leikurinn þar í gangan í. Og höndin uppi. Akki upp í loftið og smelli þessu niðri, fjær. Agnes Lári Jónsson. 23-21. Sjöldum enn sækja. Birgisteinn og þeir finna Garðar hann í línni og Aron Rapp. Og Aron Rapp varði vel frá honum en það doppulsjensinn, gamli góði doppulsjensinn og Jón Karl dæmi víti. Þægilegt að hafa svona doppulsjens, bara að hann aldrei den tvítið að hann skora sko. Næja. Aro Magnús á punktin, Aro Rapp til varnar. Og við! Já. Sannaðesk. Svo krakkarnir segja. Áhorfendur taka vel við sér. Gústi kemur annað fyrir út fyrir, reyndi að hnóðbóltar mínu línuna gekk ekki og
Já, vel gert hjá Gústa að braut hana snirtilega á starra í hraðflöfinu. Starri Friðursson komin í hægra hóðni, stendur fyrir Leo Snæ. Og Starri lendir hann fanginn ellega, þeir ekki ruðningur. Nei. Æ, hérna hér. Dæmt víti. Eða bara gefinns víti, eða þetta var bara algjörlega ekkert víti, þannig að ja. Áfram Gakk. Leó Snær á punktinn og skorar. Mingar munninn í eitt mark, 23-22. Ég hljóta nú ekki ef eitt víti hennar hinum megin líka á eftir, við verðum að vera sangjarnir. Jæja. Sigurbergur eru upp í lotti. Jæja, Lárus er ekki þetta, 24-22. Jæja, nú þarf Íbjöf að fara að fá nokkuð stopp hérna í völdinni, loka þessum leik. Og Ari Magnús. Ætli hann að Ætli hann er ekki alveg að loka nú að vilja þetta og núna dæma er rauðning en þetta miklu meira víti en áðan Þetta alveg, aðja Verið að Það svona það menn bara að leiðir þetta eina vitlisurna með annari kann ekki góður lukka að stýra skáldi sagði Næja, við höldum áfram Dagur Hopp að brotið hann á honum Dagur sæki finnir Begga og Beggi hana í Gamla, góða, gólskotið yfir öxlinn á varnamanninum og í fjærhóðnið, Lárus reyði ekki við það. Og Lárus kemur út af Sveinbjörn í markið og Einar Jónsson tekur leikhlé. Síður á honum hérna. Og það komið léttlegu í dalnum. Syngið með. Hjóðutel laun óma hérna rétt að minnast á miðasölun og þjóðutíð dalunum.is alla nánari upplýsingar þar Jæja, þetta að fara að staðin aftur. Nýstu tölur kriganum, Selfoss 3 mörgum yfir, 10 mínútur eftir. Þannig eins og það lítur út akkurat núna. Verða Selfoss, FO og IBF öll. Jöp, með 32 stig í fyrsta til þriða seti eftir kvöldi í kvöld. En
Það getur margt skeið enn. Egil Magnússon sækir á og gerir þetta virkilega vel. Hengur vel í loftinu og skilar sig nærhornið Aron Rafn farinn. Spila hérna, hlýtur að víti, já, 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 já. Og tvær! Gægjað. Virkilega vel spila hérna hjá Deyju og Kára. Kári á punktinn og skorar. Kári Kristján Kristjánsson. Eikur munir náttúrulega þrjú mörg, 26-23. Og stjörnumenn sækja, Andri Heimir komið núna fyrir framan, elli í bakvörðinn. Uppstillingin sem mér meira að skapi og Leo Snær reynir hérna að vippi í 2 metra Aron Rafn Eðvarsson en þá ákveðin bjartsýnisvelun fyrir svona tilurinnir gekk ekki núna Ára Dagur og Aggi Sigurbergur og Gretar og þeir spila hérna hratt á milli sín og Aggi reynir að finna Kára hana, gekk ekki og Andri Hjaltar nær boltanum. Og Sveinbjörn kemur út af stjarnan spilar. Spila 6 í sókninni, enginn í marki. Og heyrðu, þetta var nú bara virkilega snoturt og gott marki á starra. Sótti þetta miklum krafti og fíblaði menn bara hann upp úr skónum. Það bara að gefa hann kredit fyrir það. Og Sigurbergur svara fyrir þetta. Já. Seldi sig aðeins í völdinni hana en kvittar fyrir þetta bara strax. Svo alveg menn gera. Og þeir reyna að finna Garðarinn á línni, búin að leita mikið á honum. Grípur flest allt sem að alveg með bent, hent Garðar bindið, ólsegur en og flott barðan í völdinni og stjörnum enn í smá vandran núna 24 Egil með undirhandaskotan í fjærhóðni og Aron Rafn sér ekki við þessu Mingaminnum 2 mörg 3 mínútur og 40 sekúndur eftir. Selfoss kom í 4 marka fórskot í kriganum 4 mínútur eftir þar. Og Sigurbergur með skot bara yfir. Og þokkalega góðu færi, þetta var Þáttu að gera betur hana. Þrjár mínútur eftir 27-25.
Eða menn þurfa að standa að þessa börn. Og Andri Heimir lokar hana og þá. Og þeir reyna að finna Garðar, en... Og boltinn endaði hann út í hotni á Ágúst Emil. Skilaði sig í markið. Einar Jónsson vildi fá línu. Ágúst Emil var tiplaði hann að tánni, ég skil nú alveg Einar Jónsson, hann tiplaði hann að tánni inn í teginn og hoppaði svo út aftur og fékk boltan. Já, Einar Jónsson tekur svo leikli. Alveg sýnir þetta alveg leikrænt hérna fyrir Jóni Karli. Tryggja marka munur og 2-3 mínútur eftir leiknum. Já, leikurinn fann aftur á stað og Birgir Steinn upp í lofti, Aron Rapp grípur og róa bara leikinn, 2 mínútur eftir, 3 marka munur. Amen. Sækja dagur, Kári kemur út fyrir og Greta laumur sinni á línu og en Sveinbjörn bara getur hann. Þetta var frábærlega að spila og hefði þurft að enda með marki allt að opna sérna fyrir Hjálmtýr Alfreðsson og skorar minka minni 2 mörk og 1 mínúta og 15 sekúndur eftir. Stjörnumenn koma fram á völlin. Freista þess að vinna boltan og nú þarf að menna að vera hreyfanlegir og Gretar stingur sig innan um milli og Aggi kemur þetta og upp í lofti bara með, já já, og klára þetta, já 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 29-26, 50 sekundur eftir og Sigurbergur brýtur hérna á Ara Magnúsi. Egil, Birgir Steinn og Garðar Benedikt skorar. Fær boltan á línunni. 20 sek eftir. Og við erum bara að hlaupa. Dagur átti ekki að vera að dripla svona. Dagur kasta boltan bara út af. Og sekundin að líða 5 eftir. Og Ari Magnús skorar, minkar muninn í 1 mark, en það ekki nóg. Við leiknum með lokið, við segir IBF 29-28. Og Selfoss 5 mörgum yfir þegar lítið er eftir í kreikanum, hann að það stefnir allt í að það verið þrjúlið efst og jöfn á stigum eftir kvöldið og
Við þökkum fyrir okkur núna. Næsta útsetning verður 31. mars, Evrópukeppninni. Við spilum við Krasnodar. Peyjarnir eru að fara til Rússlands á fimmtudaginn í skemmtilegt ferðalag. Suður til Krasnodar og við þökkum fyrir okkur í bili og segjum þetta gott. Takk.